Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu buzdolabının sigortası atıyor. Sonrasında içerisinde et vesaire var. Hepsi akıyor. 8-10 gün bu halde çalışıyor. Sonrasında ne oluyor? Zehir gibi kokuyor. Dolabın kapağı açılmış, günlerce beklenmiş, temizlenmiş ama halledilmemiş. Şimdi biz sert gireceğiz bu işe. Kesinlikle tavsiye etmediğim bir temizlik yöntemi. Hatta ustamla da konuştum. Vallahi dedi, milletin dedi ocağına dedi incir ağacı dikersin. Yapmayın arkadaşlar. Ben sadece bu kokuyu gidermeye çalışacağım. Elektrikle ilişiği kalmadı. Bu çok önemli. Kullandığım kimyasallar içerisine gıda konduğu için insan sağlığına ciddi zararlar verebilir. Ben bu yüzden çok ciddi bir durulama işlemi uygulayacağım. Kahve vesaire kullananlar var. Arkadaşlar temizlemediğiniz sürece bu koku gitmez. Özellikle şu fitil araları, buralar vesaire iyi temizlenecek. Sökebildiğim kadar sökeceğim. Bakın görüyor musunuz? Ta buralara geçmiş. Sonra şurada da durum kötü. Yani içinin ne halde olduğunu gösteriyor aslında bu. Bir de kırılmaya müsait. Görüyor musunuz? Çok kötü. Başlayalım. Önce şurayı sökerek başlayacağım. Nerede vidası? Şuraların altında herhalde vida vardır. Şunları çıkarınca buradan bakın vida var. Bunlar çıkarılacak. Yıldız uç. Solak mıyım? Değilim. Ama yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi kablolar tutuyor. Ya öyle kolay değil. Şu karşıdaki iki söket çıkarılacak. Sonra koptu, kırıldı. Kopar tabi. Burada daha fazla sökülecek bir şey yok. Evap bu. Gayet iyi durumda. Zaten dolabın çalışmasında problem yok. Burayı açamıyoruz. Gider kısmını kapatıp tıkayıp buradan sirke, karbonat dökeceğim. Önce bir çamaşır suyuyla yıkayacağım. Şu altı da çıkaralım. İki vida da burada var. 1, 2. Burada da vida varmış. O zaman burada da vardır. Evet, bunlar da çıkacak. Şöyle alttan yukarı doğru çıkardım, açtım. Şimdi arka tarafa geçiyoruz. Bu vidaları açacağız. Temizlik ve bakım videosu da olur bu aslında. Buraya eminim böyle çok kötü çıkacak. Genelde öyle oluyor. Bu da bizim kargamız arkadaşlar. Yolda bulduk. 2 günlük 3 günlük falandı. Büyüttüm, besledim. Az bir günü kaldı. 2-3 güne uçar. O da izliyor. Çırak öğrenecek. Evet. Oo, bu da temiz. İyi. Şimdi şu gider. Bunu kapatmam lazım ki akıttığım su aşağı akıp gitmesin, içinde kalsın. Bu sayede içeriği güzel temizleyecek. Şimdi şu parçayı da çıkaracağım. Böyle bir şey yaptık. Umarım çamaşır suyu vesaire delmez bu balonu. Delerse de başka bir çözüm bulacağız ama size bir fikir vermiştir. Bu makine hiç tamir görmemiş. Üzerindeki motor da kendi orijinal motoru. Inverter motor. 10 yıl garantili. Evet, geldik tehlikeli kısma. Çamaşır suyu dökeceğim. Güzelce silmeye başlayacağım. Beze olur, diş fırçası olur. Maske vesaire kullanıyoruz tabii ki. Yoksa zehirleniriz. Meşhur sarı bez. Köşe bucak temizlenecek. Yapacak bir şey yok. Ve iyice kurulanacak. Kurutulacak. Yoksa elektrik kazası vesaire olabilir. Sirkele dökeceğim.
Temizliği bitirip öyle açıyorum kamerayı ya da başlarken. Bakın özellikle şu köpüklerin içine sinen kalıntılar, gıda atıkları vesaire kokuya yol açar. O yüzden buraların çok iyi temizlenmesi lazım. Şimdi bu oradan oraya bağlanıyor muhtemelen. Burayı bezle kapatıp içine biraz akıtacağım. İçerisinde kalsın. Şöyle yapacağız. Sökülebilir her şeyi sökmeye çalışıyorum. Her yeri ve her şeyi temizleyeceğim. Kapı fitilleri çıkıyor zannedersem. Yani şöyle çekiyoruz, geliyor. Güzel. Neden güzel? Söküp temizleyebilirim. Emek bunlar hep işte, emek. Karşılığı çok az. Şimdi üst contayla çıkarttım, bakın. Altı görüyor musunuz? İşte sızmış buralara. Şimdi kokuyu alsın diye bu bölmeye sirke dökeceğim. Farklı türden sirkeler kokuyu bastırabilir. Mesela elma sirkesi, üzüm vesaire. Mesela şimdi ben elma sirkesi deneyeceğim. Beyazdan vazgeçtim. Kokuyu bastırsın en azından. Çamaşır suyu vesaire döktüğüm için balon delindi. Ben de tıkadım içine. Soktum yani zorla. Şimdi durulama aşamasına geçtik. Bol su. Yani şu üst tarafa su değsin istiyorum, şuraya bakın. Gördünüz mü? Şu ışıklar falan önemli. Yani su kaçtıysa bile iyi kurutmak lazım. Bakın bu ışıklar önemli. Şimdi bakın asıl koku kaynağı burada, görüyor musunuz? Ne halde? Bu iyi temizlenmeli. Yoksa tekrar taktığımızda kokacak. Zaten şöyle yapıyorum, bayağı koku var. Bunu temizleyeceğiz. Köpüğü yerinden çıkarsak parçalanabilir. Burada bir tuşu var. Ne diyor? Sıcaklık soğukluk ayarı. Bunu çıkaramayız ya. Dağılır. Üstünden temizleyeceğiz. Asıl koku kaynaklarından birisi de buymuş. Bayağı temizlerken koktu yani. Şu alta kadarki kısmı açılıyor. Şurası dağılacak belli. Orada bir boşluk oluşturdum. Tek elle hem temizleyip hem video çektiğim için gösteremiyorum. Ama şöyle mesela bakın. Gördünüz mü? Orayı yıkayacağım tabi. Size gösteriyorum sadece. Ama çok kötüydü burası. İnanılmaz kötüydü. Şu an koku falan kalmadı burada. Temizlerken şöyle bastırıyorum ki içerisinde çamaşır suyu, sirke, işte kullandığım kimyasallar kalmasın. Çünkü kalırsa bunlar gıdalara da bulaşır. Bir şey yapayım derken zarara yol açar. Kokuyu gidereceğiz diye sağlığımızdan da olmayalım. Arkadaşlar, dolaba arkaya doğru yatırmam lazım. Çünkü içinde su kalıyor. O suyun boşalması için hafif şöyle bakın. Gördünüz mü? İçerideki su komple boşalacak çünkü sonra yol açar. O kadar uğraştık. Böyle akıtıyoruz. Yaklaştır. Asistan. İçten dışa doğru. Çünkü dıştaki pisliği içe vurmamak lazım. Bunda da dolap vesaire temizlenirken en son en alt kısım. Sırası bu. Üstten başlanır, altta biter. Şimdi burayı saç kurutma makinesiyle güzelce kurulayacağım. Su vesaire gelmiş olabilir. Şimdi size de göstereyim, bakın. Bu ne biliyor musunuz? Dryer. Bakır oksitlenmesi bu. Oksitlenmiş. Yavaş yavaş ben gideceğim diyor. Öyle olduğunda dryer değişir. Düzelir. Yani gaz kaçağı vesaire olabilir eğer delinirse. Tabii ki içinde kurutacağım. Şuralara vesaire su kaçmış olabilir dediğim gibi. Ve altta da var. Bu işlemler bittikten sonra yani 2 günde bekleyeceğim. Çünkü herhangi bir elektrik kaçağı vesaire dolabın arıza yapmasına yol açabilir. Saç kurutma makinesiyle çalışırken çok yakın tutmamak lazım. Deforme eder. Ondan sonra yamuk yumuk bir hale gelir bakın. O yüzden çok sıcak da değil.
orta seviyede. Sonra zaten silinecek tekrar. Şu an hiç koku yok. Çalıştırınca olmuş mu olmamış mı anlayacağız. Çünkü şu yan taraflar ısınacak. O zaman problem varsa ortaya çıkar. Ancak zannetmiyorum bu iş oldu diyebilirim. En ufak parçasına kadar temizlemek problemi çözer. Çözmüyorsa dolap çöpe. Kanala abone olmayı unutmayın. Bütün beyaz eşya arızalarına videolar çektik. Şimdi geldik bunlara. Bu bütün iç parçalar normal deterjanlı suyla yıkayacağız. Ondan sonra toplayacağız, çalıştıracağız, bakacağız ne olmuş. Güneş balçıkla sıvanmaz. Temizleyeceksiniz. Tabii kullandığınız kimyasallara vesaire dikkat edeceksiniz. Allah korusun. Çok iyi durulamak, çok iyi temizlemek lazım. Easy tabii ki de. Kokuyu %80 oranında hallettik. Yani %20 kaldı diyelim. O da şurası. Kahve vesaire çok işe yaramıyor. Yani sadece burada azıcık bir koku var. Çok az. Ancak kullanılmasına engel değil gibi. Öyle diyeyim. Şimdi buraya karbonat dökeceğim. Üzerine de sirke. Tıkadım önce tabi. Son çare artık bu. Şimdi sirke döküyorum. Daha da başka yapacak bir şey yok yani. Daha ötesi yok bu işin. Çünkü şu kısmı komple sökmek lazım. O da imkansız, mümkün değil. Burayı ayırmak, parçalamadan ayırmak gerçekten imkansız. Bakın. Görüyor musunuz? Buraya kadar inmiş zaten. Göstermek için bakın çekiyoruz. Görüyor musunuz? Buralar hep ıslak ve zehir gibi kokuyor. Yani istediğiniz kadar kahve koyun, kömür koyun vesaire vesaire. Çok derinlere indiyse böyle, yani bir yerden sonra olmuyorsa çöp arkadaşlar. Şura temizlenmez. Bakın bunlar muhtemelen böcek larvası. Tabi et olunca her şey oluşuyor. Görüyor musunuz? Daha bunun şu arka kısmı var. Var da var. Yani tatile giderken dolabı tıka basa dolu bırakırsanız etle vesaire. Ve sonrasında üzücü bir şey olursa elektrikler gider, sigorta atar. Sonra temizlenmez dolap ve çöpe gider. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.